Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн республикӕйы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал бӕрӕгбонон концертимӕ. Ацы бон кад кодтой ахуыргӕнӕджы куыстӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн. Республикӕйы ахуыргӕнджытӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан йӕ арфӕйы фыстӕджы, бакастӕй ахуырады министр Лолаты Аслан. Уважаемые педагоги, ветераны образования, дорогие друзья! От всей души поздравляю вас с профессиональным праздником – Днем Учителя. Этот праздник наполнен особым смыслом и глубоким уважением к людям, которые посвятили жизнь служению знаниям, воспитанию, формированию личности. Нӕуӕдзӕм азты уӕззау рӕстӕджыты ӕфсӕддон архайдтыты ӕмӕ ӕнӕмыздӕй цард змӕст ӕмӕ тыхстӕй йемыдзаг куы уыд, уӕд ахуыргӕнджытӕ баззадысты сӕ дӕсныйадыл ӕнувыдӕй. Вы делали это по зову сердца, с чувством долга и ответственности перед своим народом. Ваш подвиг – это пример истинного служения. И сегодня мы с благодарностью вспоминаем тех, кто в самые тяжелые годы сохранил школу и дух просвещения. Абон республикӕ куыд рӕзы, афтӕ ахуырады къабазы дӕр фӕзыны ногдзинӕдтӕ, рӕстӕг ивы, фӕзынд нырыккон технологитӕ ӕмӕ ахуырады ног методтӕ, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззайы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ ахуырыл ӕнувыддзинад. Вы были и остаетесь духовной опорой нашего общества. Ваш труд заслуживает самого глубокого уважения и признательности. От всей души желаю вам крепкого здоровья, счастья, мира и новых успехов на благо нашей Родины. Республики Южная Осетия. С праздником вас, дорогие учителя! Паддзахады ххуыс кӕны ахуыргӕнджыты хсӕнадӕн сӕрмагонд проекттӕ ӕмӕ программӕтӕ аразынӕн, кӕцытӕ здӕхт сты ахуыргӕнджыты разӕнгард кӕнынмӕ. Южную Осетию ко дню республики посетил первый заместитель администрации президента Российской Федерации Сергей Владимирович Кириенко, который на встрече с юго-осетинскими учителями сообщил о том, что президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписал распоряжение, по которому из личного резервного фонда президента России выделены средства. Преподаватели осетинского и русского языков ежемесячно будут получать дополнительную выплату. Также в школах республики введена ставка советника по воспитательной работе с ежемесячной заработной платой в 40 тысяч рублей. Безусловно, это стимул для наших учителей, и мы благодарны за такое решение главе российского государства Владимиру Путину, который всегда поддерживал и поддерживает Южную Осетию. Ахуыргӕнджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ахуырады министр Лолаты Аслан йӕхӕдӕг дӕр. От себя лично хочу добавить слова благодарности за то, что вы у нас есть, за ваш ежедневный труд, за ваш выбор стать педагогом, просветителем. Желаю вам удачи. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕлгӕтты уыд ахуыргӕнджыты хорзӕхджын кӕныны церемони, рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕнын, хъомыл кӕнын ӕмӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ йӕ егъау хайбавӕрды тыххӕй, стӕй йӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй Джыккайты Александрӕн президент Гаглойты Аланы барамындӕй лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном. Абон мын стыр кады бон скодта нӕ хицауад, уӕ разы ралӕууыдтӕн мӕнӕ. Кӕд уыйбӕрц бирӕ цыдӕртӕ нӕ сарӕзтон, уӕддӕр мын скад кодтой, бӕрзондмӕ систой. Ӕмӕ ма амондӕн мӕ сӕрды дард фӕндӕгтыл хорз адӕмтыл бирӕ фембӕлдтӕн. Ӕмӕ абон ацы цины боны фӕнды цӕмӕй уыдон нӕмттӕ дӕр рымысон. Мӕ абон кӕд мӕм мӕ ном сдардта хицауад, мӕм ацы сценӕйы ралӕууыдтӕн, уӕддӕр хӕусы каддзинадӕй уыдоны алкӕй хай бавӕрдтаин. Гаглойты Аланы указмӕ гӕсгӕ ма къорд ахуыргӕнӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Присвоен почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Биченовой Людмиле Вениаминовне, заместителю директора по учебно-воспитательной работе Государственной образовательной организации Диноградская средняя общеобразовательная школа имени Хулиева Гиви Георгиевича Ленингорского района Республики Южная Осетия. Присвоен почетное звание «Заслуженный учитель Республики Южная Осетия» Гукаевой Залине Махарбеговне, учителю начальных классов Государственной образовательной организации Средняя общеобразовательная школа номер 6 имени Бекоева Эдуарда Андреевича. Республикӕ Республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном ма радтой скъола-гимнази Альбион-ы физикӕйы предметы ахуыргӕнӕг Къодоты Вандӕн дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ куысты аккагыл чидӕриддӕр банымадта, уыдонӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕ бирӕ азтӕ снывонд кодтой уӕздан дӕсныйадӕн лӕггад кӕнынӕн ӕмӕ абон се нтыстытӕ нымад ӕрцыдысты. Спасибо Алану Эдуардовичу за столь высокую награду. Спасибо, Аслан Давидович. И в вашем лице благодарю все Министерство образования и науки. Но особо благодарю свою родную любимую гимназию «Альбион». Хочу сказать слова благодарности в адрес своих любимых учеников. Хочу пожелать всему педагогическому сообществу нашей республики, чтобы ваши ученики всегда радовали вас своими достижениями. Цытджын мадзал фӕцис концертон программӕйӕ бацӕттӕ кодтой культурӕйы министрад ӕмӕ горӕт Цхинвалы администраци. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.